Hola con todos, en este video vamos a realizar un autoexamen y auscultación de ATM. Como primer punto tenemos la inspección visual, donde vamos a ver la simetría de la cara, en este caso dividiéndolo en una mitad izquierda y derecha, donde ambas son simétricas. Ahora empezamos con análisis de tercios, donde encontramos superior o trinchón glabela, medio glabela subnasal e inferior, que es subnasal mentón, donde podemos ver que en este caso son simétricos y no tienen ninguna alteración. Ahora vamos a medir apertura y cierre, donde tenemos que ver si hay desviaciones. Pedimos a nuestro paciente que abra de manera despacio, moderado y normal y su máxima apertura. En este caso nuestro paciente mide más de 40 milímetros, eso quiere decir que está normal, pero si en el caso no pudiera abrir más de 40 milímetros, se tiene que asistir con el índice y el pulgar en el borde incisal, como podemos ver aquí. Además de esto, también vamos a medir la lateralidad, en este caso de derecha e izquierda. Esta debe medir 7 milímetros. Para la palpación del ATM debemos colocar nuestros dedos en la articulación mientras el paciente abre y cierra la boca, y esto ayuda a detectar si hay ruidos anormales como chasquidos o clics, que son indicativos de una disfunción en la ATM. Para la palpación de los músculos masticatorios vamos a empezar con el temporal, donde tenemos que colocar nuestro dedo índice y medio o nuestras palmas sobre la fosa temporal, pidiendo a nuestro paciente que apriete para poder sentir cómo este se contrae. Además empezamos con el macetero, donde también tenemos que pedir que sonría para poder sentir la contracción que hace. En este caso, nuestro paciente no siente dolor y no tiene puntos gatillos en ninguna parte de estos músculos. Empezamos con la palpación de los músculos cervicales, en este caso el esternocleidomastoideo, donde podemos ver que mi paciente no tiene puntos gatillos y no siente dolor. Ahora vamos a palpar los pterigoideos interno y externo, donde atravesamos nuestros dedos en la cavidad oral, en la zona media de la rama mandibular, y no tiene ninguna respuesta dolorosa, al igual que el externo, que también palpamos intraoralmente en la región posterior del arco cigomático y no se evidencia contractura o hipersensibilidad. Ahora seguimos con la palpación de ganglios cervicales, empezando por el preauricular, que se encuentra por delante del trago de la oreja. Mi paciente no refiere ninguna alteración o dolor, seguido de los ganglios retroauriculares, que se encuentra sobre la mastoide. De ahí seguimos con los ganglios occipitales, que se encuentran en la base del cráneo, seguido de los ganglios tosilar en el ángulo de la mandíbula, ganglios submaxilares entre el ángulo de la mandíbula inferior y el mentón, ganglios submentoniano en la línea media detrás de la punta del mentón. Ahora seguimos con la cadena cervical superficial y profunda, donde al momento del tacto sentimos una leve inflamación en la glándula tiroides y una sensación al vacío al tacto. En este caso no se detectó dolor, pero sí una leve inflamación, y por ende le recomendamos a nuestro paciente visitar a su endocrinólogo debido a que puede haber alteraciones en su glándula tiroides. Y también encontramos el ganglio supraclavicular, que se detectó sensibilidad y una ligera inflamación, lo que podría sugerir un proceso inflamatorio o sistémico. En este caso, mi paciente menciona que tiene un dolor de 5/10 en la escala de Evans en su ganglio supraclavicular derecho, lo que le sugiero que vaya a una cita con el endocrinólogo para que él le pueda mandar los estudios pertinentes en el caso de sospechar que hay alguna alteración en la glándula tiroides. Gracias.